Itshele'ndlini yasweleka inkondekazi enamashumi alithoba eminyaka ubudala yelali iGangeni eNgqeleni eMpuma Koloni. Ngokutsho kuka ceba umnumzana Pumzile Yolwa, ikhandlela ngunobangela walomlilo. Ukanti abeenkonzo zikaxakeka eNyandeni namapolisa baqhwatyelw'izandla ngokusabel'ikhwelo nangona bengakwazanga ukuwuhlangula umphefumlo kamakhulu uMatoto ovundweyiya. Bekungorhatya lwemivundla phezolo kule lali yaseGangeni, abahlali sele bekumakhaya wabo kuba kungekho mbane ngenxa kacimicimi owamiselwa ngu-Eskom. Unyana wale nkondekazi wakhanyisa ngekhandlela njengesiqhelo, kanti liza kuntumeka iimpahla ezikwigumbi apho ebelele khona umakhulu uMatoto ovundweyiya. Uceba umnumzana Pumzile Yolwa wakwa-Ward 25 wenze owenkawu ukuya kufika kweli khaya, kodwa yena nabahlali bafika sele umlilo wenze umonakalo ongathethekiyo. Ndithi mandazise kwesi siganeko sehlileyo apha ngephezolo kumhla we-14 ka-August 2023. Sihlaba ikhwelo kuye nabani na ongathi aphose esivivaneni. Abahlali bashiyeke bebambongezantsi nanjengoko le ngwevukazi ibingabikwa hlaba nangona iyeyona sele yaluphele ekuhlaleni. Isazisi sayo sitshile ndawoninye neempahla zekhaya zexabiso. Ukhona umbane eGangeni, ngoko ke abahlali bakholelwa ekubeni ukuba bengekho ucimicimi ngesaphila umakhulu. Unyana wakhe kungoku nje uxakiwe uba uza kuthatha ntoni adibanise nantoni ukumngcwaba nanjengoko engaphangeli. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya.